Such a company locks and accessories babwate chichogo se toilets echochire chechingenjo na bwigo nebintu bigutumika se a bathroom babwate kitchen sinks na bwigo ne tap babwate bintu bigukora plumbing babwate marbles and granites nkonya bale MDF boards konya bale deformed bath chechingenjo babwate bathtubs babwate tiles echichire chechingenjo konya bale bwigo ebintu bunabono wall to wall carpets babwate biro byechingenjo babwate gypsum pots chisimiti amabati egati ebintu binde binge ebyo bakonya seliko birenze nigo bagotuka ase nyombere manyakanta muna Cansons Plaza ase bara ya Kisumu imbeyo muchijuiga obusungo asamange naboko bakirisi bigwetera se kinamba cyabo 0703943972. Omugusi bono lishirika lya obwanjete lya Getembe Television Network ama na Getembe FM nigo lyakoletera obukorere bwayo gucanga nasore tutarere imiye nyomberi ya Uhuru Towers lirongo litangani ase bale ku kinsemo cya Kisiko genda Kisumu agene nyumba ya M Taylor iryo tunyara ko batogusangamo naye nagokina nyabunegisaku cy'omugusi Getembe FM na Getembe Television Network ekeneke unga kyamwa mugusi. Ne noganye gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubate misangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi birthday misangirikano y'ekikanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyomo enyangi usuko kwa kuyomino emijega munabono housewarming parties engagement parties egatie binde bige bono Getembe Television Network nero ego kwayega asirigo lidio gotukutera ninchwe omurikirwe ye masege munaba manyi baitabo bale nobo manyi wiguro igeti byetibwate signal ere enkongo igwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganiti omurikirwe nabukulika jumbenge wigo gwitira semeria WhatsApp gosigo yakisi migwitira namba 0741499726. Yo pongo yo mwanone kiririane. Peak Dental Clinic nenya gitalie kurubo gwene bwabo aso muchando bwa maino nigo bakurubo kale bwabo buna okorusia maina lya bwato muchando koya sibya komenterwa amaino asebalia agogete nkogwenya bale chininti nabo igongo ticha bara maina lya bochogete enya gitalie nige kurubo kale bwo bwensi aseli golidense kegima mbambwate nsema sabana bakubutera nabo igo kogosereria obokoreri bwabo no bwabwango nando bwikiranwa wigo ngokora bale scanning chimashini cyabo ni chibirongo bigoro nigo bagotoka imeyo mu cyo kisi asamagacho a Uhuru Building aselirongo liri igoro yebengi ya Kenya Women Finance Trust wigo nabo kubonyora gwetera ase website yabo ya www.peakdental.co.ke wigo nabo kubonyora gwetera ase nchera yesimi wetera ase namba enotisa nebere kianda ibere inye eyemo kianda isano isatu inye ose gwetera ase nambende enoti isano nebere isano nemo inye isano nesatu kianda inye eyemo isano nesatu. Hello everybody, my name is Dr. Emily Mutwe. I am the Chief Dentist and you're welcome for professional dental services. We offer all the treatment that entails the teeth. We do fillings, root canals, extractions, replacements, teeth whitening, and also cleaning of the teeth. You're welcome. God bless you. Peak Dental Clinic, expert in dental care. Karibu.
Rebia marago bengi mwanchumo ligereria andonsi asoto bwaterete nino kwegena nige Jumatano yagwa yaberege koba entoere rukegima ekero bona choragire chinsa ibere cyabono magoroba ekero asenchura yabene togo kwaregania amange tobere toko gusangireria korwo mocha sugusu iria nyigo ikabosongo na mange abiriga koenekiwa asemarago bayabono ekeunga chinsa ibere toyasangiriri onsi elio toko yamenye asenchura yewekiranu andonsi asoto bwaterete no tole mitandao ya Facebook na boigo YouTube na Getembe TV genda gutubwatia emo asiyemo elio gendere kwenyorera onsi asenchira yoboikiranu Wilson Makori kurugale sensemo yebi manyererio nereto kubwaterana nere na inche ngoko yaretera nigo nkuru kwa Ruth Kemunto kulende ayane gatie yarito kwareganirie ase kyonga chinsa ibere obotko bwarero Omugavana we county ya Kisii Omusike Paul Simbarati kubakanira baruire myeyemo bill ya Nyagitali imenyagitali ya KTRH. Leo nimeamua kwamba kwa sababu tuko katika Easter niwaachilie wagonjwa karibu 100 mwende nyumbani. Abamenyi be bunge ya Kitutu Chache South kugendera kugikiriege kore asomo bunge bwe bunge yu abeteka guserigwa kurwa ase bunge abuli tukuligoro. Bwana Mheshimiwa Hanson Kibagendi hatuko nje na sisi tulimchagua haende kututetea pale. Shida yake ni gani? Wananchi wanalia, viongozi wanalia, nchi haina mwelekeo. Mimi sioni makosa yake. Abalimi bekemeriye chai kurwe tundubali elia nyakururu bemurunganirie palembe ekorwa nyachogochogo gochia sirate. Twabutire twarosire twachire nyachogochogo twarosire mororere twamwaiga omochanga arete akatutumbira echanction ya nyachogochogo mororere twamwanga tiga tegatomyoke buna bananchi twekorere gasi. Manchumo ligereria chinsa ibere kyonga nigo togochaka no robot kurwe county ya Kisii asomo governor we county yo Omusike Paul Simbarati nigo litukolero abagakurusie bill ya barwiri gwetani meyemo asinyagitali ya KTRH una encheremo yokorokia obwanchani chinga kiechiga chebasaka ukwana kurwa ase ensemeyu litukolero ekero alengi amona baribande asinyagitali yu arati nigo chinga kiecho abagakurwe segeto guchasa abanyagitali kobe kumukia elikwane kibuna ebikole byogo kwa baroire chinga kibagendete kwenyorera obogwenia na mono asama kweliali aranyale gutangeka ngo kibirego kyaniwa ase chinga kichiga mulikito Daniel Ontiri otwaleganire roboturu asenchira yobohikirano chinga kechiga chepasaka chiamate ao chigendrete gusanga nabamwabo ase kaunti ya Kisii Muskarati nigaira chinga kichae gotalera barwire hasi nyegitali ya Kisii Teaching and Referral Hospital imeyemo chobo songo kumanya maganio ya barwire n'abanyagitali ni chinga kecho wakani bill ya shilingi milioni 2 asa barwire babwenire nakonye batangire kubatekana n'obulemerwa. Leo nimeamua kwamba kwa sababu tuko katika Easter niwaachilie wagonjwa karibu 100 mwende nyumbani. Na kule kuachilia nimesema sio kuachilia tu, niwapee kitu kidogo mwende mkule na sisi lunch. Pia vile vile hiyo duvet uende yule ako na bwana funika bwana yako mwambie wewe hii nilikuwa mgonjwa lakini Simba amenifunika nimekuja nyumbani. Kila mtu, sio nyinyi peke yenu, hata wale wagonjwa wako hospitalini wote nimesema wapewe duvet na hiyo packet ya chakula. Aso moiga uyikirenwa na barai au boigo igati abo mukonyo yo muskeli jobebo muske Jacob Barongo bagaka igati ya barai bande arati nigo chinga kecho aorokia okogo kikukwaya aso boteneri wenyegitali yo aso kobeko mukia no gokia no mubaro bw'abantu bagusirie magima ni chinga kecho okwanire mirobeli au yo gukininya gitaliga ya KTRH. Mimi leo niko na furaha sana kwamba kwa miaka 3 sasa na nusu niko gavana wenu. Nashukuru Mungu mahali nilipata Kisii, hata nikiondoka
nitalala nikijua kwamba nilifanya kadri na uwezo wa mapenzi ya Mungu. This was a market, a normal market. Mahali dawa inauzwa, mahali damu inauzwa, mahali watu wanakufa kama inzi. Daktari amesema magiga ya yarati nigacha kebene ubutumiki bwe machine yo gusibia chianga ne bitamba bye baroire oteba ikinge chikokonya ase gukine birengo byo bojen wasinye gitari che county ya Kisii. Najua nilikuwa nakuja napata watu wameosha nguo zimeanikwa pale kwa jua, zingine wakati wa mvua zikauki. Nikasema lazima tupate mashini za kuosha nguo kubwa 100 kgs, mashini mbili. Nguo zikitoka hapo kuna dryer. Baada ya kukausha hatuhitaji jua, sasa ile mashini inakausha. Baadaye wanatoa pale wanaweka kwa mashini kubwa ya kupiga basi. Ironing. Baada ya ironing hakuna mtu anakunja, mashini inakunja, inatokea pande hili. That's what I've seen, si ndio? That's what is happening there. Raundi hakuna mambo ya kwenda kuosha na mkono. Now we are going to do this for all our facilities. Kwamba zikikuja kama for example ni Kenyenya, within an hour zimeoshwa, zimekaushwa, zimepigwa basi, zimekunjwa, gari inapeleka Kenyenya. Kama ni Masimba inapeleka Masimba, kama ni Nduru, kama ni Marani, kama ni Nyamache, Ogembo, kila mahali. Tumesema raundi hii lazima tufanye vile watu wengine wanafanya. Chinga kechicho abaraya baiga nigubagokera egetambo kereke bakwanira boigo wasemeli kwabo gochasa matukale bosio. Merembesho hospitali hii, hata vitanda ni vizuri na vyote vilivyo mkule ndani. This is an excellent job na ni kazi nzuri mheshimiwa gavana amefanya. Situmwambie ni asante. Onto otitega iga before gavana achorwe. Olio wakoreke ne Kenya sawa oligoro to gusaba na to musasima. Enya gitari ya chenjiri na ande no nyene ri musuli alinga kwa gachire dirikale. Bono ndiyo to kuma musuli gitari okoreke. Ole konye bintu bibwate mechane mesinini na mangana yo kurarira merangeti ne binte bikebike ne bitanda ana aroreke ne byakoreke byagoliru umuntu gakorera maya twatabunga okorere ntoki amaya nkuributere gataseni kyagatembe korega se county ya Kisii letrane nguru kwa Daniel Ontiri. Ngemono omurikitu Daniel Ontiri asengenche gutwariganiria orobotiro tugusuka gucha sorobotiro nde emambia litikulia lero abana inchi anene kurwa ebunge ya Kitutu Chache South meye county ya Kisii ni gobesokia na kugikire mono ogoseri kwaye elia kabiri omujumbe Anthony Kibagendi kurwa ase bunge nonye maega yekigambiro kwana no guchika ere kuirana ase ebunge ukwana ekerekyo ni gobono babwatuka egekure getindi ase abaraibe serikali abo bale nemirobirio anene yokumutachira inse umusiki Kibagendi gesiasa anene chingaki arorekanire aso mustari bosio koralia Daktari Fred Matiang'i Mulikito Dipon Asanya utwariganire robotiro asenchira yowekirana. The Honorable Anthony Kibagendi be suspended from the service of the House for a period of 14 days from today. Enkwane yega ni goyabete litukulia igoro asentunda ya kabere omujumbe bwebunge ya Kitutu Chache South mheshimiwa Anthony Kibagendi wa kwa isiko kuruasa magacho yebunge yue asamatuko 14 alibosio engana bono yareta abamenyi borogongo rwagusi asokumwegerera nabo igo kugikeria egekoreke. Linet Kwamboka, mimi ni Mkenya kutoka Nyaribari Chache. Siku ya leo tumekuja hapa kulalamika juu ya mheshimiwa Kibagendi. Hatujui mbona mnasumbua mheshimiwa Kibagendi. Kibagendi ni kijana mdogo anafanya kazi vizuri. Kijana sababu ana support Matiang'i akisema Matiang'i tuoma Ruto ndio sababu mnamsumbua. Sasa tuko na hasira, tumechoka, tunashangaa ni nini inaendelea. Hadi mioyoni mwetu tunajiuliza Kibagendi alikuwa appointed ama tulimpigia kura kama wana Kitutu Chache South. Sisi kama Wakisii atusikii vizuri. Ni kama wameanza kutuonea kwa sababu tumetoa kijana wetu Daktari Matiang'i kama president. Kutoka Bonjari, sisi Wakisii tunangununuka sana kwa sababu Anthony Kibagendi anatetea Mkenya mzima si Mkisii. Sasa anaendelea kuteswa atasiende bunge. Sasa hata watu wa Kitutu Chache watapata maendeleo kwa njia gani? Murobirio bwo kumerekera sha ningana ya muireire serikali kongya kumurwani gisiasa
asebaigo batebanga nigo yaikiri kigambiro gitarikoewa amaskani. Beda Munyanjo Nkoba from Bonjari. I have come here in solidarity with the people of Kitutu Church South. Kitutu Church South is part of Gusii. One thing that I'm going to put some little weight on is this issue about SHA. SHA has got problems. It is not really working. I stay near a hospital. I can see the way people are suffering. They go there, they come back without being treated, without being attended. This SHA is a done in the flesh of even civil servants, teachers, kila mtu. Sasa kama Kibagendi anasema SHA ifanye kazi, na hata wale ambao wako kwa serikali wanakubali SHA ifanye kazi, sitafadhali mupatie wa Kenya ile kitu ambayo inaweza kuwasaidia watu wetu wasisi. Mbona mnakataa sirudi huko? Meaning mpaka koti haina haki, amwezi tetea aitetei mwananchi sababu koti imejisimamia. Ukwana nabariki amanganani gobono bararia guchigo chaka gokora okorobekana onye getambo kero kende nkeyo. Tune community yo Mugusii otogotebanga twarure chinsa emerongo 24 egere Kibagendi ira ni ku parliament. Ngonye Kibagendi tali go chikoira ni ku parliament. Into Mugusii ngo chaka tora maandamano ku amaro kogera ntori go chikorigereria abarai baito bakomenyo kigubune menyama ba menyo kiguro ryo batogakira bachakire Kibagendi na inde tokire. Sisi kama Wakizii tunapenda amani, lakini tukichokozwa sisi ni wapaya. Tunawaambia sisi ni wapaya. Sisi tunataka amani. Muruhusu mpunge wetu wa Kitutu South Mr. Kibagendi aingie parliament afanyie Kitutu South kazi. Hilo ndio limetuleta hapa kama Wakizii. Ni kama amtaki Mkisii mazuri. Kibagendi anatetea Matiang'i na sisi tunataka Matiang'i. Hatuwezi kuwa tunaturumiwa juu tunatetea Matiang'i, ni wetu, ni mtoto wetu. Okubole boigo guchia sabarai kurwa asorgongo rwa Gusii ningo babuli gwe sokia. Mo baisago kira Kibagendi gakomenyo kigubune ngabi. Toko basaba mosoka sobonge. Je muno murai bwa basaya se county ya Kisii. Tindi go chikorigereria abarai baito bako ba humiliated. Magana into yanchirane. Wanchire nga Kibagendi ira ni ku parliament. Ngo mwanchire kwa kauli moja nga Kibagendi ira ni ku parliament. Kibagendi na senge nchago support Dr. Fred Matiang'i na kia kominyokeri wa magana imo yancha. Roiga ase bunge ya Kitutu Church South utoke county ya Kisii elia nigonkoro kwa Dipon Asanya. Mbia mono ya bene omurikito Dipon Asanya hasenge ncho gutwariganiria oroboti urwo ekero tutigarete asoroboti runde runga bunobo abarayikurwa ikiamagia ODM anene Elinda Mwananchi bakurabonere Edwin Sifuna yoromo senator bwe county ya Nairobi Babu Owino yore omubunge bwe bunge ya Embakasi East amuna barayibande abange nigona barabu besokirina kugikeria egekole ase omubunge Anthony Kibagendi abeteka gosaliwa kurwa ebunge na gotababuna nigo Anthony Kibagendi abwate obosibole bokweresa na boigo obosibole bugukwana litukuria lero niga barayabu babere bakubulia Anthony Kibagendi anyareko bagakuiranigwa ebunge onye talibo nigo barachikogenda wika ase ekegambero. We want to condemn in the strongest terms possible the continued harassment and intimidation of members of this team. And especially the Honorable Kibagendi. You will know that a few weeks ago, the Honorable Kibagendi was actually suspended illegally and unlawfully from the precincts of Parliament. It is not possible for a speaker to police utterances of members of the National Assembly or even the Senate at media houses, at funerals, at baby showers. It is preposterous for anybody to imagine that what I say in my bedroom is also subject to the Powers and Privileges Act. It is just a preposterous position of the law. So the initial decision, of course, was unlawful and illegal. And after that decision was made, the Honorable Kibagendi took the matter to court as a believer in the rule of law, that disputes should be settled under the auspices of the law. The court has made a decision that the Honorable Kibagendi should be allowed back in Parliament. And when he comes back to Parliament to serve the people of Kitutu Church South, again, another illegal decision is made to suspend him from the House
in disobedience of the orders of the court for another 14 days. We are a country that is supposed to be governed by law, and we are the people who are saying, this is the reason why we as Linda Mwananchi keep insisting that the values under our constitution in the preamble, including the rule of law, are the underpinning of any functional society. I want to take this opportunity to condemn the contemptuous act by the National Assembly to blatantly, intentionally, and deliberately disobey court orders without any legal justification. The suspension given to Anthony Kibagendi by the Speaker of the National Assembly is null and void, just simply because Anthony Kibagendi uttered words which to the Speaker he thought that were not words that should be uttered in public. And I want to say that Kibagendi had a right to speech, a right to speak, because we know that freedom of speech is the oxygen of democracy. He spoke outside Parliament, and therefore whatever he said is not binding inside Parliament or within the precincts of Parliament. Wanchumu ligerelia togo tigana na roboti uruna gusika guchiase o roboti ronde anene kurwalia ase county ya Nyamira abalemi bekemeligie chaye abu anene mono bagupimira echaye yabo ase tundubali yali ya Nyakururu abu bagutumeka epale kurwanya chogo gochia gusoka sirate imeye wodi yabo Samaru ni goli tukulia lero besokia aso mubaro munene na kwemurungania igoro yo gusalika we pale yo abalemi abaiga niko babiri bakomochia OMC yobo Omuski Charles Kiganda aso gusinywa ko baroseria epale yo asenchira eyerengia eliyo kubaorobelia obosombi bwabo anene magiga yekera gitekyo kiale koroisia epale yo usalika segeka angikimitenyi etatobono nigo baburire banyare ko bakoroseriwa epale yo eliyo obosombi bwabo bunyare ko bokwororoba umulikito Fatgad Gisemba otwalika ne eliyo roboturu asenchira yobwikirana Aiga na separa eye kurua ya chogochogo junction wachia sirate imeye wodi ya Busamaro bunge ya West Mugirango epare yo emetienye ntato ya etire ekiragita kyaretetwe aroro elio keroisie epare yo kurende omwerio yeke gasareka egento kyababereire akongu abaremi kurwase tundubari ya Nyakururu konya echaye yabo twanyarira ko batugutware mechandere menge chichare nchito bwatene chinyinge ekero tonyoreta eyamo yabere bune pare yeiga twanyebeire metienye tato toganyerire tegere gusekera giteke kiagasarigete nkeruga iga togwetweke chae distance entambe na abana magongo ntubwata abana tokorera tugotige chae metwaminyokia se tundubari yeito lakini bono yabeira akongu ekiagera tokogende tundubari ere distance ekorokunya chogochogo na iganya chogochogo ntobwati space yorora stokobekerere chae yeito echae yeito gekoyere bitonga buna abalemi kobwa mono muna batokogende kondo twabere totagete goseri gukoruchi nyumba twachande nonye nabo ekero twaikirana asayo chinza isano nenusu chiarero mambia nigo taumirana na baremi abo bakwero seria epare yo ose obweto bwabo mbobe obwororo twabutire twarosire twachire nyachocho twarosire bororere twamwaiga omochanga arete akatutumbira junction ya Nyachogochogo bororere twamwangatiga tegatomyoke muna bananchi twekorere gasi twaraniga tororenga tore gusene egari ngwetere echigo tupimere chae ule ase tundubari ne to bokongu gaki konye gari na bego chabuya tuanda tuapima ngumbwaria wono mwe musio itondo kumanya ingike kamogeje tiago chakobeke bintu para akobeke kera gitapara egari yasinyirugocha ngumbu ninje namboka igabo tuko saa 3 nkagurocha aria magena ime nkabuneka wono tukuburi gaki omwe musigaki ngaigwa chiete ngitwa gokorerete
ngitogokorete kebegaki atatoro omweri oye nigo bamochirie omo MC obo omusike Charles Kiganda ase ogutaimukia igetambukiro kia bwango erio kwenekia buna ekiragita ekyo gyakwamete na gusarekera ipare yo kia rusiwe aroro na ipare yeiga ya rosiwe makongo tobwate ntugesa twachagete etundu bari yeito nyamangana yepara ipare na beto chandete naendere kilomita chinka sana tuwatemine korora bali konsani batoroserie para abwaso omo MCR yomobo omo esimiwa Charles Kiganda ototebi nindosie ntwanya komorora lakini asande twaiguo etiro korire togo chikomobori rinde chisimi orimia una bono oyo no motienyo ogatato togendete gochandikaga ase parei chisimi gacheta kaba muteja ekera igorete igagochikorigereria oroyo nchiamanyo gwaka tari kobwata nonde gagochigwaka oria amanyete nyono mo director otemire komwakera tari kobwata simu Hingo reporter Getembe kuroiganya chokochoko eye gotoke miye wodi ya Busamaro ebunge ya West Mugirange County ya Nyamira Njefa Tigad Gisemba. Biamono sana umuliki Fatgad Gisemba asenge ncho twariganiryo robotiru asenchira yowekirano asorobotironde umungino yomo aserieta Evelyn Boyani oyuboigole nabana batano kurwa ase kenyero kia Mubamba imeye ward ya Bonyamatuta ebunge ya West Mugirango meye county ya Nyamira nigo alebirero neye maiga yere koiberwa engombe yaye iyo yaberege komukonya muno asogosomia abana baye eyubono abetega koiberwa ubugukira Jumatatu egekorekyo nigo kiabeire gekoleta amabolia mange hanene kurwa ase chinsemecho asomungino ibono agendete korombia na kulira maiga yogosiria enibo yaye kolengana ne amateye nigo bono basabire abarai nonde bwensi oli no moyomia anyare ko bakagwe sona negati na komokonya elio anyole ngombe agendere gukineria abana baye muri kyo itobo igo Fatgad Gisemba nere otwaleganiryo robotiru asobwekirano saune akinondera mabira sikaseliana ngona katolikiga kinene munzabira ni yaki ongonye nekerero kya mabira korwase omusubati Evarini Bonyani korwase kijoro kya Mubamba kegotoka esa location ya kebiriko location ya Bonyamatuta Masaba maiga yo kuiberwa engombe yaye eyo yabirege komokonya mono asogosomya abana engombe yane nango kama mabera na ire nyakiole sukuru enso meli umwana korufa mugwani baka yamwikiri fongfo bona no bajite bakaire ngombe bona nguchikoboka tigangendo kama ende nyora mabere ende ngire sukuru ngasangi ngombe teyo gakinga minyoka nsinyinga ingo chakira nono busimbo yenyomba mboyo akipiga kinjande gite none angangubika ngusinga inguruzi timbo tinonye mama kuruzi seito nonda tuminda timbo ati meti none ginkori amacha aliko nyengo kara na nyora inuse kombe na kara ayende ne ire sukuru ero ngori bono ngunyiye chibando nande nabonte ikere kuruweli tindaragire kuru chimapiri abasamalinga no kolenda balero ngori na usibaki nande bana gonse kaya nenge buete aiga nigo musubati Boyani akwerera obotaka oboere obwo bumwitanaine asenga yaye na enchira abetega kobeka omokiamono oika ere konyora engombe yo yabeirege komokonya mono asogosomya omwana bono Mubamba na akorere chikondo abana yambwate mbatano bali bono ninchandegeta abantu baminto gaki mwaringa gwanja mongonye omwana nagosoma nyakiora ari bomvo ontimetinga kinda akonyeke mugakona akunyitindi kunyara kwenyara ngaiwa ngombe sagale ngachakera ubugima bono mpaka nagurire mori ensi nini narendire mpaka naikiriga ekera naikiriga bono abaibagacha bakangura engombe erabiyelwa misini
na gweta bono nyikaki nenene gaki abantu baminto gaki timeti ngaki morangonye gaki nonye nabo nigasabire abarai ao nabo igo abubare no moyo muya bamokonye erio anyore ng'ombe na kwagachirwa enyumba erio anyare gusomia abana baye ingana boigo yairwe ogosiro konene na isebyara Evarini Boyani asireta Samuel Nyanumba eng'ombe ye nere komokonya school fees kiregento bono nonye n'umwana oyo tokumeti no intwe inga kia agocha kogende school ekiagera bono gaki intwe etogoteba eserikali n'abantu bali bakubuli nyone chikura gaki batokonye ekiagera omwana oyo narorire osumbukire indete kero murai angonye kero murai bonsipi hate magongonye gakya sara ngonye na ndango na kamori kande kana ko bekisi ko tanwa gakimbwa njongonye gakinon gakingonye so kwanja kwao sabantu bagokonye nanya sana baguraniria maya simutuli gakya njongonye gaki akisti mugaga mbwanjongonye naye gaki sobugimo bwane gaki ingo reporter Getembe korwaiga mubamba eye gotoka imeye wodi ya Bonyamatuta ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira Jefa Tigad Yisemba roboti rwogoichani kigimo mwanchumu rigereria korene ntore no kwigenanga omusubati oyugosomungino yo nachikonyora ogokonywa eliyo agendere gukinia abana baye abo bale abakekegema roboti rumwanchumu rigereria na rogotoira ase kiungali boliri tukulia lero asibono ngani tusange na nche ebirengerere byago ontebyenga ine inki igekogere bikole byobwibi bigendete comment kana mono ime yeriro baliagusi ninki gekogera ebikole byobwibi byabere bi comment kana mono ime yeriro balia gusisanga na intu wetera sena mbe yure gabu ase screen yago 0726447367 nabo guturikira ujumbe yago ototebye ebirengere byago mbiri bebi nabo igogalia asense mu mitandao Facebook nabo igo YouTube no tore live muna Getembe TV nabo kwenda gusanga ebirengere byago ototebi aye inkikeli okagerete kyabirege kwirira obwibi kogandira comment kana mono ime yeriro balia gusi mwanchumo rigereria wikira buno kwendera asumutumo kumusinini asensamentangani yekiunga chinsa ibere kolende asige kagetali Getambe ntoirane eli togendere gusanga mange tubasa guskare Subscribe ase channel ya Getembe TV rero ili wimanyibuna mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Getembe TV nigo toko kora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Getembe ao ngakiende yonse inyoranga ngwetera ase official channel ya Getembe TV subscribe comment ase chi video chito boigo share na basani amune amate ejo baigokie bemanye na wesemia tubase kweba turn on a notification bell yani ekengere edio onyariko bagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Getembe Television Network ekenakyo ekeunga kiamamogusie kila nafsi na ita tuichande koralia ogokwa kwa omugaka Josephat Ongaki Obwocha ogokwa koraliwe ku omugaka Josephat Ongaki Obwocha nomwana unyagusira Obwocha Nyambisa na nyagusira Christina Bironga nomugaka Joyce Nyaboke Nise Truzila Geoffrey Obiero na Savania Ongaki noyo mwabo nyagusira Muchemo nyagusira Nyaberi Munyoncho Franco nyagusira Robert Orina Gladys Nyanchira Obwocha Bosire Kebati Oginga Kenyatta
Musa, Mukeira, Gichichi, Obiero, Nyagusira Aska, Mboga, Teresa na Kirubo. Mbamu abo Kigunchiruru, Kumenda, Bugonko, Abel, Isaac, Kenneth, abakuru kwa Aricha, Nyagusira Mose, babo Ogeto, Mutanya, babo Gichana na Matara. Mwana Omboga Oseko, Muige na Florence. Bakaba mura bamu abo Ngamona, Jack, Nyanganyi, Nyagusira Melen, Usibuli, Basivika, Ellen na Isabera. Nisabiara Emil na Lineta. Nkolera ya Mutali, Agnes, Alice, Obwengi, Kimaiga na Margaret. Nisamoke James, bakuru kwa Obuocha, Evans, Dennis, bakuru kwa Obaga, Ivrin, Richard, Beatrice, Enoch, Eric, abakuru kwa Kemto, Anyimu, baba Bironga, Nyakundi na Dorka. Mokoyoye Oseko, Ogonyo, Nyagusira Mura, Susan, Melen, Margaret, Pamela, Linet, Meshak, Truzira, Verisa na Grace. Nsokorea abakuru kwa Nyaboke, baba Kemto, Muige, Levi, Kimaiga, Bunyani, babu Ngaki, Mutari na Ugeto. Narusiwe enkendu ya KTRH Hamis. Chitarikibere umutinyukane umwaka yo 2026 asaberu na koenigwa Ijumaa chitarikisa umutinyukane umwaka yo 2026 asenka ya Yenya Isa Village Murako Sublocation. Ugunugo kwatu aralirie ko Mugaka Josephat Ongaki Obuocha kurwa asechi studio cha Getembe Television na Getembe Pharma ngototumira ngora na magombo Nyasaye abaremie. Nitarudi mavumbini, hakika tutarudi kule ndiko. Sha Ceramics netuka eyeko n'ebintu by'obwagaji aho asilikolire nkonya bali mirror and cabinets asebabwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'echingenjo aho mbabwate chitanki aho nabwo kurose company aho locks and accessories mbabwate chichogo se toilets echichire chechingenjo aho nabwo n'ebintu bikutumikase e bathroom mbabwate kitchen sinks nabwo ne tap babwate bintu bikokora plumbing aho babwate marbles and granites nkonya bale MDF boards konya bale deformed bath chichingenjo aho babwate bathtubs babwate tiles echichire chichingenjo aho konya bale boigo ebintu bunabona wall to wall carpets babwate biro byechingenjo aho babwate gypsum pots chisimiti amabati egati ebintu binde binge ebyo bakonya selikolire niko bakutuka asenyumbere manyakanta muna Cansons Plaza asebara ya Kisumu imiyo muchijuiga obusungu asamange naboko bakirisi bikwetera se chinamba cyabo 0703943972. Manchumo ligerelia karibu nande sensemo ya kabere ye kiunga chinsa ibere elio togendere gukomanya ayagendete gukolekana kurwa chinsemo kurendeli tangani nakubolia liboli elio osange na inche ebirengerere byago igoro yo komentekana kwe bikole byo bwibi seriro bali agusi elio onyara kuba ko ntebya aye kolengana naye ninkige kogera ebikole byo bwibi byabere bi komentekana muno seriro bali agusi anene kurwa sechinsemo sanga na inche ebirengerere byago wetera senambe yure gabu se screen yago naboigo nabogo sanga na intu wetera sensema ye mitandao Facebook naboigo YouTube no tole live genda kurwa ebirengerere byabo ntogendere kubietera eyemo seyemo kolende togo tigana nayo nagusuka guchia se orobotironde Omoseneta we county ya Nyamira okongo mugeni nigabeirega kwe murunganiria enchera emebere yabeteke gotoka ase county ya Kericho eyo egotebekana yarwete ase county ya Nyamira asabeire kagotebabuna nigo omugavana we county eyo atarabeka enchera gose ebirengo meroberio au yoko enekebuna
nkonyarare koba gakuriga chinchera chindonge chogotindeka emebereyo elio gotanga ebikore binga abunebyo waigo nigo seneta abeireka goichanira enchera chibesa chigendete gotumekwa ase county eyo asabeireka gotebabuna obotumeki bwe bango egosangereriwa ase county ya Nyamira nigo babere bokwirania county eyo magega anene asa magendero. From the findings of the Auditor General, the Governor of Nyamira, Mr. Speaker, has stolen or misappropriated from the poor patients who went to hospitals and paid money to be treated a total of 57,528,831, Mr. Speaker. And I'm urging the people of Nyamira, Mr. Speaker, to give these governors sleepless nights. They should proceed to court and sue him to refund this money personally to the county government accounts of Nyamira, Mr. Speaker, because he has not offered any explanation, Mr. Speaker, to this Senate. Mr. Speaker, I was waiting for the governor of Nyamira, Mr. Speaker, to appear before us and to tell us how he transported 33 bodies to a morgue in Kericho, Mr. Speaker. And then when he was asked, Mr. Speaker, he tells the country that I only loaded 13 bodies. Then he says that he cannot understand how 20 others boarded. Since when did dead bodies start boarding a vehicle to take themselves to Kericho? Did you listen, Senator of Kericho? He said he can't understand how 20 bodies boarded a vehicle and ended up in Kericho, in a cemetery in Kericho, Mr. Speaker. Instead of coming to tell us, Mr. Speaker, what steps he's taking as Governor of Nyamira, Mr. Speaker, to ensure that we have a cemetery. Instead, he does not even appear before this House, Mr. Speaker, to tell us why is he shaming and embarrassing the people of the county for soft drinks? How much does a bottle of soda cost? How much does a bottle of water cost, Mr. Speaker? How many bottles or liters of Fanta or Coca-Cola or Sprite has this governor consumed in one financial year? To tell us that you have spent 15 million shillings when hospitals, Mr. Speaker, in Nyamira have no medicine, Mr. Speaker. Then the auditor is telling us, Mr. Speaker, that the governor of Nyamira has spent 2 million shillings to buy tires, 4 tires for his vehicle. Mr. Speaker, since when did one tire cost 500,000 shillings? Where is that? Where is that, Mr. Speaker? Mr. Speaker, and as he's doing this, Mr. Speaker, hospitals in Nyamira, Mr. Speaker, have not been completed and there is no medicine, Mr. Speaker. You read the Egati ya barandi be kanisa ya ELCK korwa ase diocese ya Nyamira bakora unere omuriki bwe kanisa yiga korwa ase diocese yiga ya Nyamira ase lieta Reverend George Muchimo nigo bano besokiri na gukwanira igoro yobora ibwe kanisa yiga anene emichando eyo ekanisa yu egendrete wetera egento bono korengana na barabo kegendrete oturubania obomo bwe kanisa yu ukona asirit kulero nonye nigo babiri bagotebabuna abarayi babono nigo babiri bakora emiroberio ye kanisa yiga aso gutumya machiko ayo atabikiri ase katiba ye kanisa ayingana bono babiri bagusaba bakonywe eri bachore abarayi abaya na nigo baganitie ekatiba ye kanisa yu enyale koba egekobwatiwa muri kitu Fatgad Gisimba otwareganirie orobotyuro abarayi be kanisa ya ELCK ase diocese ya Nyamira nigo ase ntunda yende peso kire na kwemurunganiria oburayi bwe kanisa eyo kanisa Evangelical Lutheran Church in Kenya igo yachire twagwa notisinga igeko rai kanisa egotumeke ekatibe etari registered igabona ase katibe etari ka registered yabere gotumeka ase ngencho yokonyanyasa na kounereria abarayi n'abakoreri banda ase kanisa aigabona ase aikire kigwango ng'a abari barasobораyi babeire bagotumeka nona marie kanisa koyaonchora kobe bintu byabo baragwa abanyene korwa mwaka wejirwe ibere ntwanya nejirwe ibere na ngwanse ibere ntwanya gutwara bochori ase kanisa yaito abantu babere bakobe kworomu n'abarayi be kanisa nigo babere bakohererania ase njira etari kobwatia amachiko ari abekire obutandanu obwabeire bwarentiro ogwatanane kana ase kanisa cheito Kenya ngima na mono ase nsemo yaito yagusi
gukwana na bararia ni goboigo batebire buna ukurandia enjiri ase kanisa ejeiga nigo kwairanire maega gekorenganiwa ni miaka ya itire ase bono baganetie omochoko na boigo oborai obuya kuige kwa ase kanisa eye. Because 1948 we have been in harmony, evangelism was okay, but marandi alingi biya twali kurandi ingana, lakini bono iga igo tusirete batusiririe nonye na asa bana jintakana babere bakolendwa ntwe gure bagukwana juice yakorwa ase station ya yemo bagoteba nga bana be kanisa ya ELCK bakoba mentored na Bonyakoni Council of Elders. Obuno butanda nuwa bone kiaera ne kanisa ekomenta abana abali jintakana ne kanisa ekobalenda tariye kundi kia ekilani gete ase kanisa. Chingaki echecho ebasabire babwatesiwe eria machiko ayare se katiba yabo yokora ekanisa eyo enjira ewikirania emerobero yabo enyare koba gegwikiraniwa na gokora emiremo rimorioka. ELCK ekanisa eye kurawa na Ochora pastor bishop batigo bakora kulingana na magani yabo rego sabanga bono ekanisa ebwatie katiberia ekatibe ya yebekira orora sokonyanyasa etugutwe erinde kanise nyare korawo ne katiberia rororo egere tonyoro bumaene na barayi bachorwa nasege to sabanga register of society etenenere lichikoliriro na ekatiberia rororo egere nyare korayi kanisa. Kingo reporter Gatembe koraiga se county ya Nyamira Njefa Tigad Gisemba. Bia mono omuliki tufatigadi Gisemba asinge nchigo twaleganiria oroboti uru asoroboti rondo mwanchumu ligerelia una enchire yemo yokogendera kwenekia magendero asichinsemo au imeyense ya Kenya ya serikali ya Kenya kwanza yekora unere umuraibwense ya Kenya Daktari William Ruto nigo egendrete wikirania magendero asichinsemo au litukulalero nigo mokonyi bumuraibwense Professor Abraham Kithure Kindiki akora etaro yaye kuika ase county ya Tharaka Nithi asaba agakuligereria echiro ya chera imeye county eyo asaba igo abagakulira ye serikali kuchikwene kibuna echire yo nechikorosiwa na gwikiwa ase birengo binde ase nonye nabo abagakulira yo kuchikorosia e bridge ya Nithi gose daraja ase chinsemecho elikoenekia obosombi ase abaunchuria be chinsemecho ngochibole wororoba. We have 7 billion shillings ya kujenga Nithi Bridge. Na nimeambia Mheshimiwa Kareke Mbiuki na viongozi pale, please speed up so that, kwa sababu tunangojea compensation ya wale ambao ardhi yao itakuwa affected na Nithi Bridge, the new Nithi Bridge. Imechelewa for 2 months, 3 months because hatukuwa na National Land Commission. Last 2 weeks ago tumeweka National Land Commission. At the moment we are negotiating with wale ambaye ardhi yao itachukuliwa na Nithi Bridge, watusaidie tupate ale access, tuanze kujenga daraja. Watalipwa na serikali kwa sababu barabara nyingi tukingojea mpaka compensation ifanywe, hiyo process itachelewesha hii daraja. Kwa hivyo mimi nimeuliza viongozi hapa wa Tharaka Nithi na Ngao team, please speak to our neighbors pale Midhero na Marima, wale ambao wanaathirika, watukubalie ale access, tuanze ujenzi wa daraja. We are ready. We have 7 billion shillings ya kujenga daraja, na sio daraja hivi hivi. Mimi nauliza wale ambao wamezunguka hapa wakipigia sisi makelele, sijui daraja imechelewa, sijui daraja sijui imechukua muda gani. Hiyo daraja ilijengwa 1985 when Moi was president. Ilianza kuua watu the same day. Vile ilikamilika watu wakaanza kukufa hapo. Mabasi tukalia miaka 17. Lakini William Ruto hata mwaka mmoja haijamalizika, watu wako na kiherehere, watu wako kinembelembele. Mimi nataka kuhakikishia, mimi nataka mnisikize. Ndenda bondikeria ntubeto.
hii daraja ya Nithi. Hii daraja ya Nithi, we are now counting weeks if not days. Tutajenga hii daraja, and in 2027 during the campaign the Nithi bridge is not going to be a campaign issue. Mwanchumo ligereria asoroboti ronde oyole omukonyi wa muraibu kiama ya Jubilee Daktari Fred Matiang'i na baigo okoliye kerogo ky'oburaibu ense asichikura chirebosyo nigo litukuria lero abakagwikira na matanga ime ya Kirinyaga asomo seneta we county uyo kabere mo seneta we county eyu omusike Joseph Karaba abeteka gusiria obugima bwaye asibono omusike Matiang'i abakagwikira na asengenchukurwa engora yaye ekati abarayibande abo wikirana ase umuyogo y'ubwebirero ngamuno yukabera umuraibu ense ya Kenya omusike Uhuru Muigai Kenyatta musubati Martha Karua umuraibu w'ikiama ya DCP Rigathi Gachagua umuraibu w'ikiama kya Wiper omusike Stephen Kalonzo Musyoka Eugene Wamalwa hamwe abaribanda bange abo baba wikirana ase umuyogo yu asengencho yokurwa engora yaye gukwana ekerekyo Dr. Fred Matiang'i nigo aberiga kulira abakenyaira nagotaba nigo aleta yale kuchikokolera abakenya emirimo aise kwegwa oburaibu ense ase chikura chirebosyo. The first time I met Senator Karaba, I was remembering this week when I heard he had passed away. I remembered more what I told him when he left my office at Jogoo House. I was the Minister for Education that time. As you know, Mzee Karaba was a consummate educator. He had been a head teacher, alikuwa anaelewa education sector like the back of his hand. I spent about an hour with him. We were going through a very difficult time that time, reorganizing the education sector, because our president was determined to ensure that he cleaned up the education sector and gave it back the dignity. Honorable Karaba came on his own. I didn't have an appointment with him. He requested to see me as a new minister and he came to the office. And we had a chat and you could tell somebody who's deeply interested in the education sector and the development of his country. So I remember him for that. But most importantly, recently, as we have been having these discussions, I also remember him as a gentleman, truly a gentleman, a peaceful person. I think it will be unfair if I also did not say this myself when everyone has come here and said it. Sisi tuko tayari kufanya kazi pamoja. Hii nchi inahitaji kutengenezwa vizuri. We are prepared to fix this country. Your Excellency, it's true as people say. Even as you drive here, we remember some of the things we started doing here that are incomplete. Some of the infrastructure projects that are not done, that are incomplete. And I hope the people of this part of the country, safari hii, muzikize viongozi wenu wakiongozwa na huyu kiongozi wetu, rais wetu Mheshimiwa Kenyatta, ambaye ametuongoza sisi wote vema huko mbeleni. Lazima tutafute namna ya kutengeneza nchi yetu. Na najiunga na wengine, tutembee safari hii, tujaribu kusaidia nchi yetu. Mungu na awabariki. Mwanchumo ligereria oroboti ruwa Daktari Fred Matiang'i na rogotwikia omweli obwa mangana itamaya yechinsa ibereche abono magoroba kolende nyuma ntara chigukura amangana maya na kubolia ribolia elio osangana nche birengererio ninki gekogera ebikole byobwebi byabere bi comment kana muno email liro balia gusi ndochi nabange babiri bagontumera chuchumbe hase nambe yuere gabo ase screen yabo na bandi babere bagukwana na nche hase nsemelia Facebook na boigo YouTube ninchi wetera chi commenting ke elio kwene kinga twasangire naye eyemo aseyemo Honorable Vinley Mose Okenye agontebia nga nere incoming MCA kurwa basi bogeta ule ward egotoka imeyabo basi agoteba nga wizi unaongezeka because like vijana hawana kazi, serikali inavaa ipatiane kazi kwa vijana. Alafu naro kuruku legit kid high rate of unemployment imechangia kuongezeka oboibi imeyeliro balia gusi nara kurukunga Gilbert Matara agotebanga I'm saying this to the question by again asking on top differentiate between Matiang'i and Murkomen. So ni kukosa a person who is serious, even a lack of unemployment among youths
era gotebanga yare kobanga Matiang'i ase kirugekyo nabo ari gokora emirimo yaye ase enchira yoboikiranu. Isaac Abosinde agoteba kuru magombo abantu mbabwati gasi nanda abande ebasoeti ase ebinyugwa byogotindia ebyo nebirengerero byaye korwa chinsemo chebino Timothy Nyagaka agoteba ubwo biboichwere mono ikiagera bakagirwa nigo bagoikigwa ase police nande baigorerwa mbali goikigwa ase kigambero. Okay, bantu mbataiti kogenda mugondo nonye bali ne chinguru abandi ninda mwamwegerete bakoira ni magega omwali obo no muriro. Okay, oyakurugunga ebisiba korwa chinsemo chiri chieronge lirumi erogetembe mono abantu nigo batagete gotenenga asobwangu korendeta ntebetina kyakuruku obuya from SCC ward agoteba abantu nigo bagokora obwibi asengencho obogimanigo bwabeire obokongu ebyo nebirengerero byaye. Lawrence Korwaigare obwibi. Okay, abo comment kana gwetera asabasa bange batigire chiskuru barorire mbia bakora obwibi serikali tokonye. Okay, okoranga nere niga agendete gwichanirege korekyo ni Gideon abagambi kwegwa maki mbaka na abaibi bakwegwa makya bamanya gutiga abaibi mbaliko babwata mumanyi murata kurwa nyakona agotebanga. Okay, amache ye chinkanda enyasore amona marwa na bibeirire obo ibikogendera comment kana asichinsamo au mwancho morigeria ayo negatia yali mwabere mukongeranira ayo negatia machibu ayo mwabere mukonga kubwatikana ne liboriri tuko ngwereneria imbia muno yabene hasebonsi hawo mwabere mugotobwatia nabo gugusangana intwe ebirengerero kurendegendera gusangana intwe ebirengerero byago gekuraga chinsainye nande ningirane nimbietere ebirengerero bino byonsi elio tunyaraka batokumanyanga ninkiye kogera obweibi bagendeze comment kana ase liro bali yagusi tobwatenera Wilson Makori kurugalia sensemo yebimanyerero kwenekya kwa yanyorire naye umwanchu murigeria kwalingi ase TV yago kwalingi galia sensemo ye mitandao YouTube na wego Facebook na Getembe TV twera neiringa imbia mono kurwa sensemo ye chi camera nigo twalingi nere DJ Atsan kwenekya kwa yanyorire amona inche nako yaletera nigo nkoro kwa Ruth Kemuntu nakuka niliogenda kutwara oborigerero borobya goikache sainye tobasa guskale. Omurayi omukuru gwense ya Burkina Faso Thomas Sankara niga tebete nige kuira ekerengogete ky'obubalimo kibirengereryo eliokolenta amoncheryo yamagenderero asama tukabusyo nakyo gekogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino aso musimamo y'omutindi akonye kurwanerera omugusi inyora omusike Oruoba nigalinge omuseneta omuchorwa bwekyama gya serikali gya UDA kulende agesokya kubwatisya omurwandereria bwekerugo ky'oburayi bwense kurwa orogonko rwagusi omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo goika kaurwe kerugo kyaye ky'obuseneta asogotenena n'omugusi omwabo nonyabono atabwati emirimo obeire okurwanirira abasubati wekinia kiuchumi koenana ebitamba by'obochenu naboigo kurwania chisegi chiegenka bono nigo aboliri omugusi komochora buna omu women representative bwe county ya Kisii asobochori bw'omwakogocha elio aire obubalimo bwaye alia sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetagete omusubati omuremu Oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obubalimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omuremu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni gesaku oyo nere Gloria Oruoba ebalimo yagusi. Kila nafsi
na itaonye ugukwa kwarariwe kwa Eunice